Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu maulana wa qurrata a'yunina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sahabati wal qarabati rasulillahi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, kita bersyukur lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, bidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah memberi kita pertolongan sehingga Allah panjangkan umur kita, Allah sehatkan kita, dan Allah jua nang mengumpulkan kita di sini, sehingga dengan kita panjang umur, batamu kita dengan bulan Rajab pulang, apa, bulan Julhijjah, Rajab lah. Yang mana di bulan Julhijjah ini sebenarnya banyak haul atau peringatan daripada wafatnya ulama-ulama atau wali-wali Allah. Ada sedikit. Cuman di antaranya yang lebih kita kenal buat kita orang-orang khususnya di Banjar lah, orang Banjar, orang Kalimantan, yaitu bulan ini bulan haul daripada seorang wali Allah. Alhamdulillah, kita bersyukur lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkat syafaatnya Rasulullah, Allah jua nang menjadiakan barakat daripada seorang ulama nang sidin datu kita urang Kalimantan, Tuan Syekh Muhammad Arsad bin Abdillahil Banjari. Barakat sidin biasa baguru lawan Tuan Syekh Muhammad Semen. Melewati sidin, sampailah kapada katurunan sidin dan murid-murid sidin langsung, sampai jua ka wadah ulama nang lebih kita kenal lawan siapa? Guru Sakumpul, yaitu Asy-Syaikh Zaini bin Abdul Ghani, maka sampailah manakib daripada Tuan Syekh Muhammad Semen ini, nang kita ambil ijazahnya dari guru-guru kita mengenai kisah manakibnya, sampailah lawan kita malam ini. Jadi barakat daripada ulama-ulama tadahulu. Jadi amun kita handak langsung, handak tahu, kadada jalannya. Amun kada berkat ulama nang tadahulu, terutama berkat daripada Datu Kalampayan. Nah, mudah-mudahan kita dapat berakatnya berataan lah. Jadi kita memulai mengikut daripada sejarah atau manaqib riwayat daripada aulia Allah, yaitu Tuan Syekh Muhammad Seman. Kita kisahakan kena dalam kitab nang rancak dibaca di wilayah kita, nang kebelujuran malam ini dikarang oleh Al-Habib Muhammad bin Hashim Al-Habsyi. Nah, kitab dari sidin. Cuman kita sudah, alhamdulillah, barakat guru-guru kita, nang mana guru kita tu bersambung lawan Tuan Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari, nang mana Tuan Syekh Muhammad Al-Banjari, sidinlah nang langsung beguru lawan Tuan Syekh Muhammad Seman. Di antara orang nang ada di Indonesia ini. Jadi banyak sebenarnya nang beguru lawan orang Indonesia nang sampat beguru lawan Tuan Syekh Muhammad Seman. Alhamdulillah, ulama kita, datu kita berataan, sidin baguru langsung. Itu dijelasakan di dalam kitab, kitab sirah atau sejarah tentang daripada Tuan Syekh Muhammad Seman Al-Madani. Kita mengikut daripada karangan guru-guru kita, nah, insya Allah akan kita tambahakan kena sedikit-sedikit. Bukan kada sidin ni kada jelas, kada. Ada masukan lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi man syaa bil wilayah. Jadi ujar nang mangarang kitab ini, sidin pun mengambil, makanya kitab itu karangan nang siapa aja, awalnya itu kaya itu jua. Awalnya. Jadi ujar pengarang daripada kitab, nang mangisahakan tentang gurunya. Jar sidin, yakni aku memuji akan Allah Subhanahu wa Ta'ala nang telah memilih dari segala hamba akan urang nang dikehendaki Allah, dengan Allah jadiakan sebagai wali Allah. Wa khassasahu bihamli asrarihi, dan Allah jua nang menantuakan akan dia untuk membawa akan jalan segala rahasianya. Jadi Allah nang menantuakan, nang membawa jalan segala rahasia nang sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa jazabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah, yakni dan Allah menghampirkan akan dia daripadanya kepadanya dengan sebab terdahulu petunjuk dan pertolongannya. Wa asykuruhu anna manna alaina bil iman bima ja'at bihi anbiya'u wal awliya'u min asrarihi rabbaniyah. Aku bersyukur, jar pengarang kitab, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa Allah menganugerahkan nikmat yang sangat besar, yaitu nikmat iman. Dengan mengimani apa nang dibawa oleh aulia Allah, para nabi Allah, dan segala wali-wali Allah daripada segala rahasia yang bangsa ketuhanan. Wa waffaqana limutaba'ati sunnatihimul bahiyati saniyah, dan Allah menolong kami untuk mengikut akan jalan semua mereka yang terang lagi mulia. Jadi perjalanan mengikut aulia-aulia Allah itu kadada meraguakan. Kadada meraguakan. Makanya segala ilmu, segala apapun itu, ayu cari rujukannya. Jangan ilmu itu sembarangan. Jangan jurang napa, jangan sampai rigat. Kenapa rigat? Datangnya datang mana, sumbernya datang mana, dalilnya mana, nang dicari tu ilmu itu dari guru sampai kepada aulia Allah, sampailah kepada sahabat Nabi, dan sahabat Nabi sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaitu inya, pasti ada rujukannya, kitabnya pun ada. Itu inya. Wa usalli wa usallimu ala man sajada lahul malak wa huwa fi zahri abihi suri. Dan aku memohonkan rahmat, jar sidin, dan sejahtera atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sujud kepadanya segala malaikat sedang sidin nurnya masih terkandung dalam tulang belakang ayah sidin yang zahiri, yaitu Nabi Adam alaihi salam. Tadi kita sudah manakib, lebih kita dahuluakan membaca riwayat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim fi sabilin nur, dan atas segala keluarganya Rasulullah dan sahabatnya Rasulullah dan orang mengikut akan mereka itu pada jalan yang nurani daripada amal-amal saleh. Nah, hanyar kita memulai. Kita memulai. Wa ba'du, artinya kita mulai, lah, kita mulai. Kemudian daripada itu, berkatalah Syekh Sidik. Siapa Syekh Sidik ini? Syekh Sidik ini murid daripada Tuan Syekh Muhammad Seman. Syekh Sidik ini bin Umar Khan. Jadi melihat di dalam kitab-kitab nang lain selain dari manakib ini, aku lihat, jadi rujukan-rujukan itu melihat daripada kumpulan ulama-ulama Timur Tengah, wali-wali Allah dunia, ternyata mengisahkan tu lebih ganal kisahnya daripada kabarnya. Ganal banar ternyata sidin ini. Luar biasa Tuan Syekh Muhammad Seman ini. Syekh Sidik ini bin Umar Khan. Bin Umar Khan. Murid daripada Tuan Syekh Muhammad Seman. Murid daripada Tuan Syekh Muhammad Seman Al-Madani. Nah, artinya sesuruhan. Sesuruhan. Ujar sidin, jadi sidin ini berkisah, mengisahkan awalnya nih. Hai saudaraku, jar sidin, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat daripada guruku, jar sidin, tatap sidin beakhlak, beadab. Aku kada tahu, jar sidin, apa-apa, jaka kada datang daripada guruku. Aku kada kawa maambil itu langsung ka Rasulullah, kada kawa. Pasti aku melewati guruku, jar sidin. Guruku. Aku lihat, jar sidin, daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita belajar hadis, amun kadada gurunya nang melajari, siapa nang melajar? Belajar. Daripada hadis Nabi, jadi nang mana hadis Nabi ini aku dapatakan dari guruku, guruku ke gurunya, guru ke gurunya, sampailah kepada Rasulullah. Nah, kenapa jar sidin isinya? Bermula pada ketika dibacaakan kisah riwayat, ujar kita manakib aulia Allah, kita duduk mengisahkan Guru Sekumpul, tadi mengisahkan Rasulullah, walaupun kadada mengerti jua, oh, unggutan aja ya lah, sambil mengantuk tadi. Kenapa? Bahasa Arab. Aya barang aja tatap aja dapat hikmah. Tujuannya karena mengisahkan Rasulullah, mengisahkan Rasulullah tadi. Nah, mengisahkan aulia-aulia Allah, ujar sidin, itu diturunakan Allah Subhanahu wa Ta'ala rahmat, rahmat gasan urang nang membacanya dan urang nang mendengarakannya. Jadi untung nang mendengar, mendengarakan aja, nang membaca beliuran, ya lah. Pahalanya sama, kan, kaya apa lagi? Sama pahalanya. Lalu diiringi pulang dengan yakin hati, yakinakan hati berataan ini, nah, jangan ragu. Artinya bila mendengarakan kisah aulia Allah, Allah menurunkan rahmat, yakini. Jadi bila urang tu mengisahkan wali kah, ulama nang mana aja, dangarakan bujur-bujur. Yakin-yakin kita di hati bahwa Allah menurunkan rahmat, jangan ragu. Jangan ragu. Allah turunkan rahmat, yakin-yakin hati. Nah, dan urang nang kita kisahkan ini bujur-bujur wali Allah. Jangan ragu. Lalu sidin aku melihat murid nang dahulu, murid-murid sidin nih, nang dahulu dikarangnya akan kisah gurunya. Lalu dibacanya pada tiap tahun sekali pada hari apa, ketika wafatnya bapak, serta baca Quran, tahlil dan sedekah manakala suasanya, jar sidin. Ini pas banar. Jadi hari ini 2 Julhijjah lah, 2 Julhijjah. Jadi Tuan Syekh Muhammad Seman Al-Madani itu, amun hitungan kita dilahirakan sidin 1130 Hijriah, kaya itu kalo. Hijriah lah, tahun 1130. Nah, bilanya tanggal Masehi setelah dihitung, sebenarnya tahun 1718. Tahun ini Tuan tutup lampai. Nah, lahir sidin Syekh Abdul Qadir, apa, Tuan Syekh Muhammad Seman itu tahun 1718 mun Masehinya. Itu lahir sidin lah. Itu kelahiran sidin. Jadi pas malam ini tahu apa, malam wafat sidin. Nah, malam wafat sidin. Lalu jadi baca Quran, batahlil dalam haul itu, dan basadakah mana sakuasanya. Nah, di sini kadang-kadang membaca manakibnya, ya. Membaca Quran lah di situ, ya. Batahlil lah, ya. Adalah basadakah. Babarang aja ah. Kan, ayo, buka aja kitab manakib nang mana aja. Membuktiakan nang mendengar manakib tu supaya umpat Tuan Syekh Muhammad Seman, lain urang pangisit, kaya itu, paham lah? Tuan Syekh Muhammad Seman tu urang murah hati. Jadi bila mendengar manakib atau apa, menggawi, membaca manakib, basadakah. Apakah sedekahnya? Lah, digawi lah urang banyak. Lalu di sini aku suka mendengar itu, ujar siapa? Ujar Syekh Sidik tadi. bin Abdul bin Umar Khan tadi, murid daripada Tuan Syekh Muhammad Seman. Ini salah satu murid sidin. Murid sidin banyak banar, kada sedikit. Lalu aku sidin handak manggawi itu jua, manggawi, manulis kisah daripada guruku tersebut. Lalu aku himpunkan, jar sidin, akan satangah karamat daripada guruku. Lalu aku mancari, jar sidin, ujar siapa? Murid sidin ini, Asy-Syaikh Siddiq bin Umar Khan ini. Lalu aku mancari, kukumpulakan kisah-kisah nang mangisahakan tentang guruku. Aku kumpulakan, jar sidin. Siapa inya? Nang guruku itu siapa? Nang kita baca manakibnya malam ini. Beliau Gaus Az-Zaman sambatannya. Gaus Az-Zaman. Sidin itu wali di zamannya, dapat gelar dua. Lah, Al-Wali, Al-Wali Qutbul Akwan. Jadi sidin ini Gaus Az-Zaman, Al-Wali Qutbul Akwan. Qutbul Akwan ini adalah salah satu pangkat kewalian, adalah salah satu pangkat kewalian nang mana orang nang dapat pangkat kewalian tersebut itu terjadi ternyata di dalam kitab Manaqibul Kubra, setelah kubuka tadi, itu 200 tahun sekali. Jadi Tuan Syekh Muhammad Seman itu adalah mendapatakan dua gelar sidin. Selain daripada Gaus Az-Zaman, jadi wali sejaman sidin, dan sidin itu Qutbul Akwan ngarannya. Kutub Akwan, hanya ada 200 tahun sekali. Nah, dan urang nang dapat gelar wali Qutbul Akwan itu diberi oleh Rasulullah, lah, daripada Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala sanggup memasukakan urang ke surga, artinya apa? Sanggup memberi syafaat, nah, memberi pertolongan agar masuk surga 70.000 ikung sidin kawa. Siapa itu? Adalah urang nang memiliki pangkat Qutbul Akwan. Jadi ternyata Tuan Syekh Muhammad Seman itu di mukanya itu Agaus Az-Zaman sidin. Az-Zaman Al-Wali Al-Qutub Qutbul Akwan. Siapa sidin? Asy-Syaid. Nah, Asy-Syaid ini menandakan berarti sidin adalah katurunan Rasulullah. Siapa pulang? Muhammad. Jadi sidin ini ngarannya Sayyid Muhammad. Sayyid itu artinya jaka ganal, Habib, kaya itu nah lah. Kan lagi halus tuh kan Ayib, Sayyid, kaya itu lah. Habib, ganalnya kan kaya itu lah. Nah, ini Sayyid Muhammad ngaran sidin. Berubah duduk lah nah. Mudahan kita sehat berataan lah dengan berkat Tuan Syekh Muhammad Seman. Sayyid Muhammad bin Abdul Karim. Jadi ngaran sidin tu Muhammad bin Abdul Karim As-Samman. Nah, abah sidin tu Abdul Karim. As-Samman itu jaka iba tu galar. Kenapa jadi gelar? Samana. Ujar bahasa Arabnya mentega. Setelah dibuka di dalam kitab kewalian, saya tadi kubuka kitab-kitab kewalian nang menunjukkan wali-wali nang ada di dunia nih, samana, yalah, samana itu mentega. Kenapa sidin digalari jaka iba tu bahasa kita mentega? Ternyata salah satu keramat sidin, bilanya makan nih, kan di zaman itu banyak kira manculit roti lawan mantega, kaya itu nah lah. Apa lawan mantega, lalu mantega tuh habis. Diturunakan sidin ember ka dalam sumur, hibak mantega. Jadi ujar murid sidin, "Bah, guru kita ni dasar mantega jua." Luar biasa keramatnya. Lalu disambat, ditambah dengan Sam As-Saman. Ngaran sidin Muhammad sebelumnya. Nah, Al-Madani, sidin lahir di Madinah dan urang Madinah, dan sidin jua tugas sidin ada di Madinah itu beapa? Sidin di Madinah ditugasakan memegang kunci pintu Rasulullah, makamnya Rasulullah. Itu sidin. Nah, Al-Qadiri, sidin mengikut daripada Tuan Syekh Abdul Qadir. Asy-Syafi'i, sidin bermazhabkan Syafi'i, Imam Syafi'i. Al-Quraisy sidin ini ternyata. Ternyata sidin ini daripada suku Quraisy, sesuku dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani. Ini sidin lah, mengisahkan sidin. Di mana sidin? Sidin ini bediam di mana? Bediamnya di mana? Jadi pas kelahiran sidin itu betepatan tahun itu dengan wafatnya seorang wali Allah. Jadi wali Allah Al-Imam Qutbul Ghaus, kan rancak kita bila bebacaan lah. Kita mun majelis, kita pasti menawasul Al-Imam Qutbul Ghaus Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, ya lah. Makanya bila seseorang kada belajar kitab Imam Ghazali, kitab Imam Haddad, dan kitab ulama seikung, bila inya kada apa, bila inya kada belajar tentang kitab itu, ampun maaf jar guru, balum dinyataakan bujur lagi. Belajar dulu kitab itu. Nah, pas Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman ini lahir, di tahun itu, di bulan itulah wafatnya Al-Imam Qutbul Ghaus, Wali Gaus. Nah, nang Wali Gaus pulang. Wali jua meninggal. Rupanya wali ini meninggal, lahirlah Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani. Beiringan, di mana sidin badiam? Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani itu lagi halus sidin, sidin itu bediam, ternyata dalam kitab-kitab nang lain, dalam kitab Manaqib nang ganal, nang dikarang daripada Tuan apa, As-Siddiq bin Umar Khan ini, sidin badiam di rumah nang pernah didiami oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Jadi sidin ini bediam ternyata mendiami rumah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Kenapa sidin bediam di situ? Karena sidin pun katurunan daripada Sayyidina Hasan, anak daripada Sayyidina Ali, wal Fatimatu Zahra binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu Tuan Syekh Muhammad Seman. Itu kewalian. Jadi nang ini nang ditulis oleh murid sidin. Lah, ditulis sidin. Tuan Syekh Muhammad Seman ini, jadi selama sidin tinggal di situ, sidin ini umur 8 tahun sudah hafal Quran. Umur 8 tahun. Dan sidin jua sudah menghabisakan belajar ampat tarekat sidin. Qadiriyah, Naqsabandiyah, Asy-Syatiriyah, As-Sajiliyah, itu dikuasai sidin. Nah, tarekat inilah nang diolah sidin gasan baamalan. Nang digabungakan sidin menjadi As-Samaniyah. Siapa nang mambawanya? Barakat Guru Sakumpul. Ayo, jaka kada nang lain, siapa tu ngulah? Ini tarekat ulahan Asid, ya siapa nang hakun bacanya? Apalagi siapa nih jurang mambawa tarekat ini? Yalah. Eman ja, eman siapa? Eman siapa? Bah, parai gin dah, parai gin. Kadada artinya ini. Nah, inya itu Tuan Syekh Muhammad Seman. Jadi sidin 8 tahun sudah hafal Quran. Nah, datangnya sidin ini, kewalian sidin ini pang pulang. Sampai ke mana kewalian sidin? Sidin ini menduduki lima makam wali ganal nang ada di dunia. Setelah siapa? Wafatnya Tuan Syekh Al-Imam Sultanul Aulia, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Jadi makam wali, pemimpin wali, artinya penghulu wali, Sultanul Aulia itu kada pernah digantiakan. Siapa? Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Al-Baghdadi Al-Hasani. Orang Baghdad sidin. Itu walaupun makanya wafat sudah jar. Wafat jahirnya. Kalau pangkatnya tetap dipegang oleh Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nah, setelah Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wafat, lalu termasuk jua ada wali ganal. Jadi bukan ditarusakan oleh nang ini, artinya wafat Syekh Abdul Qadir Jailani ditarusakan oleh ini, lain kada kisahnya. Tagolong wali ganal. Di antaranya nang ganal nih. Nah, siapa nang ganal-ganal pulang? Al-Qutub Asy-Syaikh Ahmad Al-Badawi. Nah, sidin. Limbah itu pang Asy-Syaikh Ahmad Ar-Rifai. Limbahnya siapa? Asy-Syaikh Ibrahim Ad-Dusuki. Nah, termasuk jua Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Sidin ini tergolong lima ikung wali ganal. Nah, itu Tuan Syekh Muhammad Samman Al-Madani lah. Sidin tergolong wali ganal sidin ini ternyata. Nang tergolong ini kepangkatan sidin, kepangkatan Tuan Syekh Muhammad Samman Al-Madani. Jadi banyak sidin ini. Banyak banar. Artinya sidin sampat maajar jua. Sampat maajar sidin. Dan sidin nang mengolah akan, jadi terkenalnya sidin itu kan dengan tarekat As-Samaniyahnya. Sidin banyak guru, alim-alim, wali-wali guru sidin. Dan anehnya, Tuan Syekh Muhammad Samman ini muridnya pun kadada nang kada jadi wali. Kenapa? Kaitu cara sidin maulah. Dilihat sidin, murid ini mun pacangan membangkang, keluar ja sidin. Aku kada handak bisi murid nang kena keluar kada jadi wali. Nah, termasuk murid sidin Tuan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Itu Tuan Syekh. Nah, dari sinilah murid sidin ini lalu mengarang. Aku karanglah ja sidin murid guruku ini nah. Siapa nang mengarang tadi? Murid sidin Asy-Syaikh Siddiq, Syekh Siddiq bin Umar Khan ngarannya. Ditulis sidin riwayatnya lah. Riwayat siapa? Riwayat daripada guru sidin. Siapa guru sidin tadi? Yaitu Tuan Syekh apa, Al-Ghaus Az-Zaman, Al-Wali Al-Qutubul Akwan, As-Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani Al-Hasani. Itu kita kisahkan malam ini nih. Nang rancak dikisah-kisahkan urang. Jadi itu ketinggian pangkat sidin lah. Siapa beliau ini? Apa gawian beliau? Adalah ahli. Sidin ini ahli, Tuan Syekh Muhammad Samman ini, di dalam ilmu syariat, di dalam ilmu tarekat, dan di dalam ilmu hakikat. Ternyata kenapa pengarang ini dan murid sidin ini menyimpulakan? Artinya kaini gin sudah lah sebenarnya lah. Siapa guru ikam, jar urang? Bah, sidin tu kan alim. Pasti pendapat kita ini kaini nah. Bila bangaran alim tu kan pasti ahli fikih, ya lah. Ahli tasawuf, ahli tauhid, kaitu kalo. Alim banar, jar urang. Kemana ikam belajar, jar urang? Kewadah Guru Kubah. Alim, jar urang. Sudah ai kaitu kalo. Kada, muridnya ini kada direntengakannya. Guruku tuh, jar sidin, ahli tarekat, ahli hakikat, ahli syariat. Direntengakannya. Kenapa? Ternyata lah, urang belajar ilmu itu bujur-bujur inya banyak sakadar mancari ilmu ketuhanan. Tapi ilmu syariat kada dikaji, ilmu tarekat kada dikaji, ilmu hakikat sembarangan. Jangan. Kaji bujur-bujur. Karena sebagaimana Tuan Syekh Muhammad Seman, sidin ini mengolah supaya memarakan diri lawan Allah, sidin bungkarakan caranya. Ngaran ja sidin nang diparak ini Allah. Urangnya maha suci, kudus, sifatnya suci. Maulah ja sidin kita dalam keadaan rigat. Maulah kira-kira Allah beparak mun kita junub. Maulah Allah beparak amun najis kita kada hilang. Kenapa? Membasuh najis kada bujur. Nah, diulah sidin tarus. Nah, kaitu urang. Jadi kada semacam aja kada. Artinya belajar tu matan bawah pulang. Nang kaya apa ja sidin mandi handak berasih, amun banyunya ja rigat. Handak berasih mandi, tapi banyunya rigat, kaya apa handak berasih? Jaka ibarat handak mandi, banyunya tuh hibak bekas tahi, jar ibarat tuh tahi itik aja, jar ibarat nih, becampur lawan lumpur, pabila barasih. Nah, karena jar sidin, kita memaraki Allah ini baibadah. Baibadah ini barasihakan dulu, karena Allah itu maha suci. Nah, kaya apa? Kira-kira hakun lah inya makrifat. Hakun lah Allah makrifat lawan nang kada sejalan. Nah, di situ lalu ditulisakan oleh murid sidin, guruku ni ahli syariat. Artinya bila menuntut ilmu itu bujur-bujur, kada semacam aja. Nah, syariat dikaji, tarekat dikaji, hakikat dikaji. Dan beliau, jar sidin, adalah wali kutub di dalam negeri Madinati Rasul. Ya, dikisahkan tadi. Kutub apa Tuan Syekh Muhammad Seman? Tuan Syekh Muhammad Seman adalah kutub apa? Gaus Az-Zaman. Kutubuz Zaman. Kutub di zaman beliau. Dan sidin dapat gelar lagi, dapat apa tadi? Apa? Kutubul Akwan. Makanya syairnya, ya lah, syairnya kaya itu tadi. Kutubul Akwan, ya lah, kaya itu rasanya. Maksudnya itu wali nang menduduki makam wali nang hanya ada 200 tahun sekali, itu nya. Makanya syairnya dibaca tadi. 200 tahun sekali, dan sidin bisa memberi syafaat. Artinya napa? Apa, diberi oleh Allah titipan, jar ibarat Muhammad Seman, artinya jar Rasulullah, karena sidin khalifahnya Rasulullah. Ikam bawa aja 70.000 ikung nang masuk surga, bawa aja. Itu dari aku tiketnya, jar Rasulullah, ya lah. Dari Rasulullah jua, bukan sidin nang masukkan, cuman sidin ini kawa, artinya diizinkan Rasulullah karena sidin khalifahnya Rasulullah. Khalifahnya Rasulullah memasukakan orang 70.000 masuk surga. Dan kewalian apa Qutbul Akwan ini hanya ada 200 tahun sekali. Kada memudahan lah. Nah, dan sidin tugasnya menjaga kubur, mengikut kunci makom Rasulullah. Sampai urang berpendapat di kala itu di Madinah. Artinya bila handak ziarah ke makam Rasulullah, bilanya kada minta izin lawan Tuan Syekh Muhammad Seman, urang menganggap ziarahnya itu sia-sia. Nah, kaya apa garang kelakuan, tabiat Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman ini? Kaya apa garang kelakuan sidin? Sidin kasih sayang lawan orang nang tulabul ilim, urang menuntut ilmu. Dan kepada orang alim, sidin katuju banar. Sidin katuju. Dan orang nang soleh, dan kepada segala orang fakir dan miskin sidin. Maka sidin 8 tahun sudah hafal Quran, menjaga pulang pintu makam Rasulullah, tatap sidin berandah. Randah sifat sidin. Randah banar. Itu sifat sidin. Dan lagi sidin suka berkhidmat, nah, menolongi, artinya suka jadi babu, merandah. Berandah sidin. Berkhidmat itu aja kita tuh merandahakan diri, berkhadam, paham lah? Kada handak ba anu, kada. Lawan siapa sidin berkhadam? Urang nang datang ziarah ke kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila urang tuh handak datang ziarah ke kubur Nabi, sidin bahadam, lihat kelakuan arwah Guru Juhdi. Lihat kelakuan nang alim-alim. Haul di Sakumpul, arwah Guru Juhdi hakun aja jua bemasak. Hakun umpat menjaga pakir. Gawian siapa ini? Gawian Tuan Syekh Muhammad Seman. Aninya, kalu pang nang alim-alimnya sidin kada handak, kada. Artinya sidin katuju berkhidmat, menolongi. Artinya aku ni kada urang ganal. Nah, beapa jar urang datang ka wadah guru? Jar urang bahari gin ada. Urang bahari tu menyampaiakan, datang ka wadah guru urang. Jadi babu guru, Tuan Syekh Muhammad Saman, coba aja manakibnya. Pasti kini jua bunyinya. Katuju berkhidmat, berkhadam, paham lah? Ini babaya datang jaka acara wadah guru, uma di higa guru, jaka beta guru tu gin kadada wadahnya lagi, habis dapatnya aja duduk. Nang bujur itu barang aja naik jalan belakang, lihati jar urang apa kekurangan wadah guru. Kaitu urang. Amun handak jua belajar lawan Tuan Syekh Muhammad Seman, mun mahambil hikmah kewalian sidin. Nah, Tuan Syekh Muhammad Seman kaitu. Kaitu. Oh, jadi babu. Siapa? Bila ada urang datang ke makam Nabi. Datang ke makam Nabi. Sidin napa? Bakhidmat, hakun aja manaliakan unta urang. Jaka ibarat memarkirakan kendaraan urang, hakun aja sidin. Kanapa nah? Karena di dalam ilmu, nang datang ke makam Rasulullah, kenapa Tuan Syekh Muhammad Seman maka hakun aja bauyuh seolah-olah jadi babu urang banyak? Kenapa jar sidin? Itu jar sidin tamu Rasulullah. Nah, tamunya Rasulullah, maulah aku randahakan. Tamunya Rasulullah. Nang kaitu jua arwah Guru Juhdi, ujar arwah Guru Juhdi, ini tamunya Guru Sekumpul. Jadi aku aja sidin nang bakalah. Kadanya nang kaita pang nang jaka ibarat uma sakasur lawan guru tadi duduk ya lah. Nang alim nih. Kada sidin, lain urangnya. Siapa nang datang ini urang alim, urang saleh, urang nang awam dan khawas, tatap sidin nang kaitu jua. Dan adalah kalakuan Tuan Syekh Muhammad Seman itu, Muhammad bin Abdul Karim As-Seman itu, masa kecil sidin sampai ke berangkat mursyid, sangat sidin memuliakan ibu bapak sidin. Itu pemakaian sidin. Jadi handak jadi wali, tapi lawan kuitan durhaka. Sampai disumpahakan pulang ulih kuitan, jaka ibarat. Hakun kisah jadi wali. Ujar Imam Ali ada mamadahakan. Imam Ali karamallahu wajhah. Ujar Imam Ali napa nah mamadahakan? Berapa ribu tahun ikam baibadah? Ikam baibadah, saapa kagolongan tingkat kawalian ikam, dikala ikam durhaka lawan kuitan ikam, nang kuitan ikam kada ridha, sama nang kaya sampah wara ikam. Nah, kaya apa itu? Dan ajaran siapa? Tuan Syekh Muhammad Seman kaitu jua. Sidin mamuliaakan sidin lawan kuitan. Itu Tuan Syekh Muhammad Seman lah, mengakalkan sidin. Amalan itu diamalakan sidin. Dan sidin pulang katuju musyahadatul wujud, muraqabah dan ibadah. Sidin katuju malawani hawa nafsu hingga daripada yang halal sekalipun. Artinya napa? Sidin katuju bejauh. Walaupun nang dihindari sidin tu gawian halal. Jaka ibarat tu gawian bagus. Saking sidin indah bakumpul. Paham lah? Dihindari sidin, bejauh sidin. Dihindari sidin, bejauh sidin. Walaupun yang halal sekalipun nyata baik aja, tatap sidin kada hakun. Kanapa? Ujar sidin, bah, kumpul-kumpul timbul nang kada karuan aja kena pamandiran. Baik aku bejauh, walaupun halal jar sidin. Nah, Tuan Syekh Muhammad Saman. Jadi pernah ada kejadian, ini kita mendengar kisah rancak, sidin handak guring diberi bantal kuitan, lah, kaluh kasah sidin nang kaya urang garing. Artinya napa? Sidin kada tapi katuju banyak guring. Kada tapi katuju, artinya sidin hayal aku, amun aku diberi bantal bujur-bujur, kaya apa aku bangun malam baibadah malam? Kan? Itu nang sidin indah tu bukan apa-apa. Amun aku guring jar sidin, babila aku baibadah malam. Tu Tuan Syekh Muhammad Seman lah. Ini banyak. Dan ibadah sidin luar biasa kaitu gin lah. Ratib sidin luar biasa. Niki sidin. Artinya sidin subuh, sumbahyang isyraq dua rakaat sampai seperempat hari, bangkit sidin sumbahyang sunat duha pulang 12 rakaat dan apa, 12 rakaat. Padahal duha itu bukan 12 rakaat. Nah, ajaran sidin ini saking tingginya nih pengajaran tarekat sidin. Jadi tarekat As-Samaniyah 12 rakaat, kada tanggung-tanggung. Ya. Dan terafdal itu delapan rakaat. Jadi kalau ajaran tarekat As-Samaniyah itu 12 rakaat tarekatnya. Apa begitu sidin? Sidin membanyakkan puasa sunat, membanyakkan riyadhah, dan menjauhi daripada lezat di dunia hingga daripada yang halal sekalipun. Maka segala tersebut itu adalah hal di masa kecil, yakni sidin sebelum baliknya. Pernah sidin masuk, apa, masuk ke dalam sinuan, sinuan aja kita tuh kamar makan, handak diberi makan oleh orang tua sidin. Dilihat oleh kuitannya wadahnya makan, sakalinya seolah-olah, seolah-olah tu bukan kada dimakan, seolah-olah tu seolah-olah kada dimakan, artinya sedikit banar dimakan sidin. Kada kita handak jadi wali tiga piring masih bertambah aja masih lah. Handak jadi wali. Nah, inya handak jadi wali tadi. Tapi tiga piring kada betakar masih. Masih belum rega lagi. Maksud sidin tu apa ya? Kadanya kaitu pang. Aku sih amun kanyang, kena aku teguring. Nah, amun kanyang kawa aja kada guring kada apa. Nang dimaksud sidin, artinya bila aku kanyang kena teguring bila aku beribadah. Nah, itu maksudnya. Kada menangati makan gancang, kada. Ini pacangan makanan malam ini lah. Kada menangati, kada. Seolah kada dimakan inya, lalu kuitannya tulak manakunakan ka wadah gurunya, "Kanapa anakku Tuan Syekh Muhammad Seman ini kada makan roti dan gandum?" Apa jar gurunya? "Anak ikam itu kadada khilaf lagi, artinya antara segala ulama, artinya ulama nang mana aja mamadahakan anak ikam itu bangaran Muhammad itu Abdul Karim ai," jaka ibaratnya, "wali tahu lah ikam." Jadinya nang kuitan, ujar kuitan sidin, Abdul Karim nih. Jadi abah sidin Abdul Karim itu adalah salah satu guru pertama sidin. Salah satu guru pertama sidin, yaitu Abdul Karim. Nah, Abdul Karim ai, anak ikam tu jadi wali, ulama nang mana aja kada maraguakan lagi. Nah, lo takajut ai nang kuitan. Nah, jadi Tuan Syekh apa Muhammad ini bila malihat nah urang tuha sidin lagi halus nih, pakaian pina bagus-bagus, kan lagi halus, lagi halus tuh kan jaka ibarat nang mainan atau apa. Kada Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman, lain lagi. Bila melihat lagi halus, kuitan tuh bapakaian bagus, menagur ka kuitan. Lagi halus, tahu sudah lawan hukum. Cocok aja 8 tahun hafal Quran. Apa jar sidin? Ubah bah, jaka ibarat nih, Allah Ta'ala bah ai kada suka lawan urang nang busuk-busuk ka dunia. Takarihing abah sidin, lagi halus, tahu lawan hukum sudah. Nah, ininya. Itu Tuan Syekh Muhammad Seman. Adalah halnya Tuan Syekh Muhammad Seman itu, sidin selalu dalam zikirullah siang dan malam. Dan suka uzlah sidin bajauh. Nah, daripada menjauhi daripada bercampur dengan manusia. Jadi sidin katuju bajauh, kada handak bakawan lah sidin, kada bakawan tapi lawan nang baik. Itu sidin. Dan masuk khalwat, dan sidin katuju malajiamakan ziarah ka Baqi, yaitu tempat pekuburan segala istri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dekat Masjid Madinati Rasul, baparakan dengan masjidnya. Lalu sidin berzikir tempat itu serta baca Quran. Adalah halnya Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani ini pada ketika bidayah, yakni pada permulaan sidin menjalani akan jalan tarekat dan hakikat, sidin ini memakai pakaian yang indah-indah. Artinya, Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani ini, sidin tu ilmu sidin sudah luar biasa. Nah, kanapa waktu sidin menjalani khalwat, kan kada sejaman. Kada sejaman. Kada sejaman dengan Tuan Syekh Al-Imam Sultanul Aulia, Syekh Abdul Qadir Jailani itu kada sejaman. Dikala Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani ini menjalankan khalwat, lalu di dalam khalwat itu datang Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Datang. Kaya jaka ibarat tu bedua tu beikung. Nah, beikung datang. Padahal Tuan Syekh Muhammad Saman ini lagi bahalwat. Jaka ibarat tu nah lagi bahalwat. Datanglah Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Beapa Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani datang, beapa? Datang nih beapa? Sakalinya napa? Membawa pakaian jubah. Membawa jubah, jubah putih. Tuan Syekh Muhammad Saman lagi bahalwat. Oh, jaka ibarat hayal. Datang Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Membawa apa? Dalam khalwat, baju jubah. Artinya datangnya itu kaya apakah caranya? Ngalih ai urang samatiya wali, ya lah. Kalau kita ni samatiya walanya nyaman ai jua batamu kan kaitu ah. Nang bubuhan wali ini nyaman ai jua batamu. Setasarahnya ai. Nah, datang Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani ini Dibawa baju jubah putih, lalu disuruhnya Tuan Syekh Muhammad Saman ini memakai, Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani jua nang memakaiakan. Artinya, wahai Syekh, apa, wahai Muhammad, jar Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani, Saman, apa, ikam ini pakai jubah putih ini. Dipakai sidin, nah, baju jubah putih itu dipakai sidin. Limbah keluar pada khaluat, ternyata bujur. Sampai ampih khaluat tu sakalinya baju tu bujur ada. Sampai wahini. Boleh jua dimantikakan urang ilmu nang diambil sidin daripada Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani sampai wayah ini dipingkut sidin. Nah, itu sidin. Dan Tuan Syekh Muhammad Seman, dikala itu sidin menyembunyiakan. Makanya sidin kadang-kadang jaka ibarat kita tuh menyusunakan sandal urang, tukang parkir. Tahulah sidin, sidin tuh menyembunyiakan ilmu. Kada handak sidin batampai, kada handak. Kada kita kada. Balah dikisahkan, "Eh, kam tahulah aku ni wali, tahulah," jadi nah. Itu kita. Ya lah. Itu kita nih, tak. Atau, "Woi, ya. Wah, bungul banar kada mencium tangan kok ikam," ya lah. Alim aku nih. Nah, itu kita. Tuan Syekh Muhammad Seman, sidin tutupi, kada handak sidin katahuan urang. Kada handak sidin. Kanapa ujar sidin? Biarlah aku lawan Allah aja nang tahu. Nah, inya handak sidin handak berahasiaan. Maksud sidin itu kada handak, artinya mesranya sidin lawan Rasulullah, lawan Allah itu kada handak katahuan urang. Kaya urang bapacaran. Kada handak katahuan urang. Kaya itu kalo? Iya lah, Jal. Bapacaran tuh kaya itu lah, Jal. Indah kalo katahuan urang, Jal lah. Kira-kira jua pang Ijul ni bisa jua ya lah. Nah, kaya itu Tuan Syekh Muhammad Seman. Sidin indah katahuan urang. Disembunyiakan sidin. Lalu datang, apa sembunyiakan sidin? Ilmu dan amal sidin. Makanya sidin baibadah tu bajauh pada urang, kada handak katahuan urang. Bajauh sidin pada urang banyak, supaya urang kada tahu sidin itu baibadah. Basembunyi sidin. Itu Tuan Syekh Muhammad Seman. Bilanya sidin baibadah, ilmu dan amal sidin, sidin kada handak dilihat urang. Kanapa? Ilmu dan amal itu jadi urusan kita lawan Allah. Baapa batampai? Sama bapacaran tadi, baapa batatampai ya lah, memberi supan. Nah, inya kaya itu ah. Lalu sidin ini basasembunyi, basasembunyi sidin. Nah, lalu melihat itu, dengan berkat izin dan perintah dari hadrat Rasul, lalu Tuan Syekh Muhammad Seman ini didatangi oleh napa? Daripada hadrat utusan Rasulullah. Jaka ibarat tu di alam lain ini kada tahu kisahnya. Seolah-olah Rasulullah tu datang, kaya itu nah, kepada Tuan Syekh Muhammad Seman. Baapa Rasulullah datang? Ujar Rasulullah, jaka ibarat tuh, "Oh Muhammad, ayo jangan disembunyiakan." Nah, kaya itu nah. Jangan disembunyiakan bahimat, jangan. Amun ikam sembunyiakan bahimat, kira-kira kaya itu lah, menambahakan sedikit nah. Amun ikam tambu sembunyiakan, kaya ini kaya apa? Ayo, jahirakan. Ini datang perintah daripada Rasulullah. Datang ini kaya apa ini kada tahu. Apa lewat mimpi apa kada tahu. Urang sudah parak dan keturunannya jua. Lalu napa? Mendapat perintah itu dijahirakan sidin lah, dinampakakan lah sidin ilmu. Ditampaiakan sidin, artinya apa? Dibungkarakan sidin, amaliyah sidin menampakan, sampai-sampai sidin ini mengajar. Mengajar sidin di sebuah madrasah. Madrasah apa? Di dalam Kitabul Kubra, Manaqibul Kubra, Madrasah Sanjariyah ngarannya. Nah, Sanjariyah banyak muridnya. Asalnya sidin kada hakun lalu, bersembunyi itu pang. Bersembunyi. Jaka ada Rasulullah nang menyuruh. Pelajar sidin banyak murid sidin. Nah, makanya di antara murid-murid sidin itu, nang waktu di apa Madrasah Sanjariyah itu, sidin beisi murid urang Indonesia nih, urang Indonesia. Pertama siapa? Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Galar sidin apa? Datu Kalam Kalampayan. Nah, inya ini nang wali-walinya aja, karena murid sidin kadada nang kada jadi walinya. Ternyata Tuan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari itu jua menduduki makom Qutbuz Zaman sakalinya. Makom wali zaman. Di zaman Tuan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, sidin adalah walinya di zaman itu. Walinya sidin. Nah, nya sidin. Limbah itu siapa pulang? Syekh Abdurrahman Misri, Abdullah Bugis. Nah, Abdul Wahab Bugis. Abdul Wahab Bugis ini minantu jua tuh semua sama lah. Nah, Syekh Muhammad Nafis, Kalua. Pas bamakam di Kalua. Nah, Syekh Abdul Samad Palimbani, Syekh Muhyiddin Palimbani, iya aja tuh nang belajar lawan Tuan Syekh Muhammad Saman di mana? Di madrasah, di madrasah mana tuh? Sanjariyah. Di situ inya belajarnya. Itu Tuan Syekh Muhammad Saman. Jadi limbah sidin benampak, karena Rasulullah nang menyuruh, lalu ditampaiakan sidin, artinya kada bersembunyi lagi sidin. Nang asalnya jaka bejikir sidin basasembunyi, beibadah basasembunyi. Kada kita ini bersembunyi jua, sakalinya kada ya lah. Aku aja puasa nih, kalau ketahuan orang ja. Kenapa aja orang? Dasar kada puasa kaya apa? Kada sidin kada, dasar basambunyi. Sampai-sampai ada seorang ulama di hadapan orang maka puasa nih, saking indah ketahuan puasa di hadapan orang, iya makan. Aja orang kada puasa, kada bebatal. Kenapa? Supaya kada ketahuan orang. Kan gitu orang basasembunyinya. Tuan Syekh Muhammad Saman kaya itu jua. Limbah sidin menampaiakan masalah ilmu sidin, lalu nampak nang kaya matahari di tengah hari. Lalu urang datangan banyak. Baapa datangan? Maambil ilmu lawan sidin. Datang pulang bubuhan raja, urang nang sugih-sugih. Baapa? Mambari hadiah lawan sidin. Apa hadiahnya? Perak, amas, mambari lawan sidin. Karena mendangar kawalian Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani. Nah, nang kaya itu jaka ibarat tuh tumbur di Beranggau. Aler jurang jadi wali, wah urang datangan ya. Siapa nang mahabarakan jurang? Asid ya, sama kelakuannya lah. Nang kaya itu ada nang mahabarakan, weh jurang, itu nah di pasar Kamis ada wali, di anu ada wali, siapa jurang? Ijul ja lang situ. Mendangar itu Tuan Syekh Muhammad Saman banyak kabar bahwa sudah jadi wali, lalu urang datangan. Nah, baapa nang sugih menjulung emas, perak, macam-macam ai. Tapi Tuan Syekh Muhammad Saman ngarannya wali, limbah sampai ka wadah sidin, dibagiakan sidin. Dijulung urang amas, dibagiakan sidin. Dibagiakanlah, bukan dihabisakan, kada. Karena nang tatinggal di tangan sidin itu sangat sedikit. Artinya apa? Banyak dibariakan sidin. Artinya sidin kada pangisit. Kenapa sidin kada pangisit? Karena Tuan Syekh Muhammad Saman mengambil dari Rasulullah. Ujar Rasulullah, "La yadkhulul jannah bakhilun walau zahida." Kada masuk surga urang nang engken, walaupun inya urang nang ahli zuhud, walaupun inya ahli ibadah. Apalagi baya ahli ilmu aja. Beilmu, beibadah, tapi engken, la yadkhulul jannah, jar Rasulullah. Kada masuk surga. Lalu pang ya Rasul, misal nih, ada urang kada alim, urang tuh kada alim, tapi kada engken, mana baiknya urang beilmu tapi engken? Apa jar Rasulullah? Baik nang kada alim, nang kada engken, daripada urang alim tapi engken. Bilanya engken tuh berarti kada alim. Nah, nyaman kalau Tuan Syekh Muhammad Seman kaya itu jua. Nah, karena kita kisah handak jadi wali tadi, jelas. Bah urang bakirim, simpan jua ai sakalinya. Bagiakan jurang ka urang nang kaya Tuan Syekh Muhammad Seman. Bah, ya itu Tuan Syekh Muhammad Seman, ya lain aku, nya nah. Pulang. Lain pulang kisahnya. Itu Tuan Syekh Muhammad Seman lah. Itu kelakuan sidin. Dan setengah daripada wasiat Tuan Syekh Muhammad Seman radhiyallahu an, siapa nang membaca Allahummaghfirli ummata Sayyidina Muhammad, Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad, Allahummastur ummata Sayyidina Muhammad, Allahummajbur ummata Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dibaca empat kali sembahyang subuh berturut-turut. Artinya jangan bepander masalah dunia. Urang nang maamalakannya itu masuk jumlah martabat fadilat kutub. Artinya apa? Doa ini ditinggal sidin. Ini dalam kitab nang lain ternyata menjelasakan, dan kada naik pangkatku ini, jar sidin, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada naik, jar sidin, pangkatku, apalagi nang kada bapangkat. Yalah. Aku nih bapangkat sudah, kada naik pangkatku kepada Allah bila aku kada maamalakan ini. Sakalinya apa gerang doa ini? Allahummaghfir li ummata Sayyidina Muhammad. Bukan doa itu, ternyata isi doanya apa? Ya Allah, ampuni dosa-dosa umat Nabi Muhammad. Kada mikirakan sidin, kada. Adalah sidin mikirakan sidin. Sidin berdoa, "Ya Allah," jar sidin, "Allahumma firli, ampuni." Yalah. Nah, firli ummati Sayyidina Muhammad, ampuni umatnya Nabi Muhammad. Memintaakan gasan urang sidin. Amun kita kada, nang penting aku selamat dulu, nang lain tu biar celaka kada apa-apa jua jar. Nah, tu kita nih tu handak sugih surangan, handak selamat surangan. Tuan Syekh Muhammad Seman maajarakan kada. Urang nang dipikirkan sidin. Ya Allah, jar sidin, ampuni dosa umatnya Nabi Muhammad. Kadada, ya Allah, ampuni dosa ulun, biar nang lain tu paraya, ya Allah, kada apa jua, tiwas nya marangut tarus lawan ulun, kadada kaitu, kada. Tu Tuan Syekh Muhammad Seman, limbah itu pulang, Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad. Ya Allah, sayangi, jar Tuan Syekh Muhammad Seman nah, sayangi umatnya Nabi Muhammad. Sayangi, jangan kada, karena ulun cinta dengan Rasulullah, umatnya ya Allah jangan kada disayangi, sayangi. Itu peninggal sidin. Artinya jar sidin apa? Bila ikam masih memikirakan diri ikam, jaka ibarat tu handak biar ikam aja nang diampuni, nang lain paraya, ikam aja minta disayangi, nang lain biar kada disayangi. Oh, jar sidin, kada naik pangkat ikam jadi wali nang ai, tahulah. Nah, ninya, mun ikam memikirakan diri ikam aja, tanpa ikam memikirakan urang lain. Kada ikam pikirakan, ikam handak nyaman surangan. Artinya bila sudah nyaman surangan, bila sakit hanyar bahabar. Oh, jar Tuan Muhammad Seman, kada usah, kada usah. Aku aja nah kada naik pangkatku kepada Allah. Lalu sidin meninggal doa ini, meninggalkan doa ini seolah-olah mengajarakan dan ada didikannya di situ. Bukan doa itu nang menjadikan jadi wali, kada. Isinya itu nah. Ternyata apa? Itu Tuan Syekh Muhammad Seman maajarakan dan wasiat sidin. Nah, menyampaikan lawan kita, nah, banyaki jar sidin apa? Zikrullah ghuduwwan wa asyiyyan qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Artinya banyak mengingat bika berdiri, berabah, hatan berjalan kah jar sidin lah. Dan lazimkan musyahadah wahdatul af'al dan wahdatul sifat dan wahdatul zat dan muraqabah, dan banyakkan baca Quran dan salawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan banyakkan istighfar dan tolongi jar sidin hamba Allah. Banyaki menolongi hamba Allah, artinya manusia, dan menolongi apa? Baik kasusahan dunia, arti kasusahan dunia itu misal, apa, masalah dunia. Anu jar, aku handak berjalan, kawalah minjam sepeda, injam, itu dunia ngarannya. Masalah akhirat pang kita doakan. Jadi jar sidin, hati-hati sedikit. Masalah dunia kah, masalah akhirat kah, tolongi. Makanya urang nang bahati, coba contoh. Wa li jami'il muslimina wal muslimat. Nah, wal mu'minina wal mu'minat. Jaka iba tuntungakan hati tu lah, berdoa. Bapa muslimin muslimat. Kena-kena nang didoakan tu menyambat. Uma menyambat, tapi tatap aja didoakan. Mudahan inya selamat, han? Kaitu kalo tah? Didoakan. Karena segala yang tersebut itu sangat memberi bekas dalam hati dan menambah kekuatan mengerjakan segala ibadah, keyakinan serta keimanan kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Dan wasiat Rasulullah zaman, banyakakan jar sidin suhubatul fuqara. Nah, arti banyakakan suhubatul fuqara atau apa? Bakawan lawan urang pakir. Ini ajaran sidin. Artinya jangan kena sedikit manakib. Jukung telanggar tunggul kada tumbus, manakib, ya lah. Pehumaan kada dimakan hampangau, manakib. Kaya itu nah. Apa pulang? Banih bagus, manakib. Kada jadi disarik bini, manakib. Kan kaya itu jua, ya lah. Urang isi manakib itu nang diamalakan, ujar sidin, suhubatul fuqara. Kawani urang pakir. Jangan nang dikawin tu nang nyaman-nyaman aja, jangan. Wal masakin, dan urang miskin. Banyaki jar sidin bakawan urang miskin. Wa mulazamatihim. Bekumpul bujur-bujur, artinya napa? Bersama. Wa mulazamatihim, artinya banyaki bakawannya, jangan sekilas-sekilas saja. Bakawan urang pakir miskin, setumat aja. Lalu kada tahu. Kenapa jar sidin? Bila ikam banyak bakawan lawan pakir miskin, banyak bekumpul mereka, ikam akan tahu bahwa ikam tu pasti bersyukur. Oh, kasiannya sakalinya lah. Banyak nang sakit pada aku. Nah, nya. Aku baya kada bagula aja. Nang itu pang kada suah minum gula lalu, 10 harian sudah kada nginum gula aja, apa kada nginum bagula. Aku hanyar hari ini kada bagula. Barakat bakawan urang kadada. Lalu akhirnya di hati ini timbul rasa syukur. Nah, bersyukur. Artinya bila sudah bersyukur itu, kada mungkin urang tu kawa bersyukur, jar Tuan Syekh Muhammad bin Abu Muhammad Seman, amun kada urang nang beisi sifat qanaah. Paham lah? Qanaah itu merasa cukup apa nang diberi Allah. Bila sudah merasa cukup tu bersyukur tuh. Nya ada jua kita, kaya apa? Alhamdulillah aja pang, jar kada kawa ai, kaya ini nah. Paning pang kepala ni padahal, mun ngini ja kulihi ni jar. Nah, nya muntung ba alhamdulillah, tapi pang jua ujungnya. Alhamdulillah aja pang jar. Bepang pulang. Bepang jua kaya apa? Ya, nya kaya ini kaya apakah? Nah, begerunum tarus nih. Kalau urang nang bujur bersifat qanaah, alhamdulillahnya tu kada teucap. Sanang hati karena sudah merasa ada. Nah, inya. Itu ja lah. Jadi tentang keramat-keramat daripada Tuan Syekh Muhammad Seman, banyak banar. Amun dikisahakan, ngarannya wali, banyak banar dikisahakan. Kada kakisahan ini. Kita mengambil hikmahnya aja. Yakin-yakin bahwa sidin ini adalah wali Allah. Dan tingkatannya pun ternyata di kitab lain luar biasa. Walian sidin ini ternyata lah. Ini suatu faidah. Abu Syahdan adalah Tuan Syekh, Tuan Syed nang dikisahkan tadi, Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani ini, sidin dilahirakan pada tahun 1100 berapa tadi? 32 dari hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Babila tahun sini tadi ya? Nah, di dalam negeri Madinat Rasul, artinya sidin lahirnya di kota Madinah. Dan sidin wafat pada tahun 1189 dari hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sidin ini lah garing selama 17 hari. Garing sidin tu 17 hari dalam kitab Manaqibul Kubra. 17 hari garing sidin. Sidin wafat baumur 57 tahun. Jadi sidin wafat itu umur 57 tahun. Nah, munguti labihan sudah. 57, apalagi mengkusin. Iyalah, bonusnya aja lagi nih. Ini bonus saja lagi. Jadi sidin garing 17 hari, sidin lalu wafatlah seorang wali Allah. Nang mana ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa tidaklah mati orang-orang wali Allah dan ulama tu kada mati, melainkan mereka hanya berpindah. Pahamlah? Artinya sidin bila dikiau tetap datang, ngarannya kada mati. Nang mati itu kucing, ayam. Itu nah nang mati. Jadi bapindah. Makanya jua Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman, bila ikam batawasul lawan aku, atau ikam ziarah ka kuburku, aku duduk di higa ikam. Bila ikam batawasul lawan aku, maka aku datang. Han? Yakini di dalam hati, malam ini kita mengisahkan sidin, kita batawasul gasan sidin, sidin datang. Mudah-mudahan bibarkati Habibuna Sayyidina Muhammad dan barkat kawalian Gaus Az-Zaman, Al-Wali, Qutbul Akwan, Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala maampuni dusa kita berataan. Allah ampuni dusa kita dan Allah hapus dusa kita sebelum sakaratul maut. Mudah-mudahan Allah ampuni jua dusa kuitan kita. Nang masih hidup, mudah-mudahan sebelum sidin meninggal, Allah hapus dusa-dusanya. Dan nang sudah meninggal kuitan kita, mudah-mudahan Allah bibarkati Habibuna Sayyidina Muhammad, berkat keramat daripada Al-Ghaus, daripada dawa Qutbuz Zaman, Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, mudahan kuitan kita di kubur bibarkati Habibuna Sayyidina Muhammad dan berkat aulia-aulia Allah, Allah ampuni dusa-dusa kuitan kita di kubur. Allah terangi kubur kuitan kita. Allah luaskan kubur kuitan kita. Allah beri mereka rahmat. Allah jauhkan mereka dari azab. Dan Allah bangkitkan kelak mereka dengan rahmat Allah dan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuitan kita nang masih hidup, mudah-mudahan mereka sehat, panjang umur. Andai mereka saat ini bermaksiat, mudahan Allah ampihkan. Andai mereka dalam keadaan apa, banyak dosa, mudahan Allah hapus sebelum sakaratul maut. Mudah-mudahan bibarkati Habibuna Sayyidina Muhammad dan berkat daripada napa, Al-Ghaus Az-Zaman, Al-Wali Qutbul Akwan, Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, bil Wali Allah Al-Imam Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, bil Aulia Allah Al-Imam Qutbul Ghaus Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, bil Wali Al-Imam Syekh Muhammad Arsad bin Abdullah Al-Kelampayan Al-Banjari, bil Wali Al-Imam Ada'i Ilallah Syekh Zaini bin Abdul Ghani Sekumpul Martapura. Mudah-mudahan guru-guru kita berataan dipanjangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala umurnya, disehatkan oleh Allah dari penyakitnya, diberi Allah rezeki yang banyak dan halal untuk mereka berdakwah dan mengajar. Mudah-mudahan guru-guru kita yang sudah meninggal pun dapat ampunan Allah dan dapat kebaikan di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dosa-dosanya. Mudah-mudahan mereka nang bermaksiat diberi Allah petunjuk untuk bertahan dari maksiatnya sebelum meninggal. Mudah-mudahan nang baik ditambahkan kebaikannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bibarkati Habibuna Sayyidina Muhammad dan berkat keramat aulia-aulia Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Karena mana? Ujar Tuan Syekh Muhammad Seman Al-Madani, bahwa jar sidin, siapa nang melazimkan membaca manaqib Tuan Syekh Muhammad Seman, manaqib sidin setahun sekali, dan baca Quran serta bertahlil dan bersedekah sekadar kemampuannya, dihadiahkan pahalanya kepada Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, dikerjakan pada ketika wafat sidin, malam ini pas nih, niscaya Allah akan meluaskan rezekinya yang halal. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Allah akan menyampaikan segala hajat. Doa kita tadi hajat nih. Hajat apa nih? Min umuri dunya. Hajat daripada dunia, wal akhirah, dan hajat akhirat. Amadallahu bimadadil anbiya wal auliya, walhamdulillahi rabbil alamin. Janji sidin, disuruh sidin kita meminta. Malam kita manggawi manaqib, tanggal, hari daripada wafatnya sidin pas malam ini. Nah, yakin kita dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, Allah mengijinakan kita, mudahan kita Allah panjangkan umur, dipanjangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala umur, disehatakan Allah, diberi rezeki yang banyak dan halal, kita berniat, kita gawi pulang manakib sidin di tahun akan datang. Mudahan kita panjang umur berataan lah. Itu ja nang disampaiakan. Keberkahannya pun nang kita cari. Kita kada mencari apa-apa, kita mencari keberkahan sidin daripada mengisahkan kawalian sidin dan berkah daripada ulama-ulama nang mana aja. Itu nang kita harapakan. Itu ja lah, minta maaf ulun manyampaiakan malam ini, amun ada kekurangannya lah, amun ada kekurangannya minta maaf, minta rela berataan. Amunnya ada napa tersalah jua. Nah, mudah-mudahan kita dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala malam ini duduk ni nah. Dicatat urang nang baibadah karena mengisahkan wali Allah. Nah, membaca maulid jua. Mudah-mudahan kita berataan dijauhakan daripada bala. Mudah-mudahan Allah beri kebaikan gasan kita berataan, katurunan kita, rumah tangga kita, nang mana aja. Mudah-mudahan rajakinya nang kurang bagus dibagusakan Allah, nang lagi sakit atau kurang sehat mudahan disehatakan Allah, nang ada masalah mudahan dibebaskan Allah dari masalahnya. Mudah-mudahan inya dalam bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala berataan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya ala hazaniyat. Al-Fatihah.